Ithi nina wembongi khetha nyamele zobe thethe kakuhle uthi mandithini izobe ndinika amazwi imbongo ndobe ndicela ulugxa xa ndidibana nengcambu ndombe ngale milebe xhego ungathetha ude wophe. Thetha, thetha nyangele zihobe, thongo lamathongo kwilizwe lamathongo, ndithetha nawe thongo lombongo, thetha kakuhle. Uthi mandithini sihobe? Ngubani? Ngimichize eliqala izifo lingenanjongo zakudodobalisa mizimba. Ngenjana encinci kodwa umnqa wazala ngelixa lamazimba. Lo wahlangana nembila zichithakale gqitha. Bemthuka bemyuca kweleminyanya esinda. Bemzama ngezingozi endleleni esinda. Ndingubani? Ndibaphilisile begula bandithufela. Namhlanje kugula mna bathi ngaske kuthufile. Kanti kutheni abantu xa usengxakini bekuflathela? Imbongi likhala ngosiba kuba ingenamntu wakuthethelela. Ndingubani? Ndidedisa umhlangala endaweni yenywagi, ndimxelela kho uvela ahlale emzini ongengowakhe. Ndinqakule ihobe ndabuya nentsiba, intlungu engaphakathi athi amanyange mandibhodle ngosiba. Ngezobe ndithwasile ndiligqirha losiba, ndivumisele ilizwe lonke ngeli phepha losiba. Ndimisokolo yamanyange xa esitya, yiyo loo nto bambi besithi dini leminyanya xa bendibiza. Yazi kunento apha ezindlebeni kum emalibalisa, iyandihlupha kakokwenkenqe, iyandisokolisa. Kuthiwa mandinichaze ndinipeculule ndingabe ndizulisa, ndityumzoka amaqhakuva ityhefu yokunidodobalisa. Ndingubani? Ndimbongi. Umsebenzi wam kukulumkisa nokuthetha. Ndimbongi kwimvumisa yosiba, ndikumaphephetha bambi bathi ndiyimbongi. Andifuni ukuxoka, ndibongi. Ndingomnye wabo babethwa impilo bakhalela ephepheni. Le nto kumizalana nobizo ndinqulele empepheni. Ndimbongi, ndingumoya ogade iphume ebakhwetheni, ndibubukhalipho bokwimbili zinkale emaweni ngokwenkeneke, ndingqala ubamamela abathethele emfihlakalweni. Ndibubuchule bukanogwaje baleka ngemilenze emithathu etheni. Xa ndibonga ndiyarharhama, ndincabanisa umoya yendalo emlanjeni. Umoya wam uthethathethana nabahlala emqolombeni. Imbongi nangoku ndiyimbongi, ndiza nesanqo sengulazibhaca, ndingumfutho wegwatyu nomqolo wenamba, ndingumoya usebenza kumhlahlo, ndizokhuza bonke umkhuba wokufukutha. Ndiza nomhlola, iinkomo zengcwaba ndizibuyisile, umzi wengcwaba ndiwuvusile, amadoda ebewugadile abalekile, inkosi ivukile, simange ivuka itshintshile, amasiko asiyile, izithethe zicimile. Namhla yabona, namhla inyatha ibuzwa kwabaphambili. Ndiza nomhlola, imbovane isalithwala inyiki, ndizophotha lo msoto enyikinyiki, ndizomvusa kuqala izagoba zifike mvanye kuba zizagwityi maziginye sinethemba ingwigqi ngityolelenye lelakho mazifunde ukuphilisana izigwanya ayazincama amadada adade endaweni inye xa iseso isiziba esinamanzi. Ndizosusa ezi ziba zisemlonyeni wenu singenamnikazi. Ndiyimiphumela yophalalo gazi, ndityhalwa imimoya eyaphalwa ligazi. Ndivisane nokunyikima kwentaba ezaphalelwa lamagazi, izililo zezilwanyana ezu ezingxengwa amagazi. Ndizonqanda ukuphalalo gazi. Ndiza nomhlobo apho umzi udilikile, ngulo uqhumisa impepho kwindawo ahlala kuyo ekamereni. Unqulo luwile, umthandazo unyukile, amakhandlela akhanyisile, nempepho iqhumile. Into enayasazi noba icabagula ivumile, ngoba naloo mathongo anezihlwela asemqabelelweni adukile. Ndiza nomhlolo, ndim lo, ndim lo mkhulo wam ndathenga inkomo. Ndeza naye ekhaya izolile, ndizokwenza umsebenzi wekuthe uzondiphilisa. Hayi ngenene ifikile, kwalile xa kufuneka iwile, yaguqa ngamadolo yayikhaba ibhekile. Ndiza nomhlala.